To, aphrangsi kadokave aphanta arni kangsam kardom de, hala live nangkelangdun akorte ingjir kedo-an aphan tame. Jasemet pen itum abangke ladak si lang keso nangkejunjun itum la APHLC Dongkamukam a-team, mate ladak APHLC aro dak Dongkamukam committee along lo. Alangli ke president lo, lapu Teron Sangho abangke, lapen Bithung constituency along tame alangli ke general secretary. Lapen hu lapu ado arsi kedo alangli chepaklang ta. Kadokave korte atum ha. Hello. Alangli ke Bithung constituency along alangli ke organizing lo. Lapu adunthu kedo thu alangli ke Bithung constituency arlo along Bordongka PS along general secretary alangli lo, Paisong Bey alangli men. Lapen adunthu dothulang alangli men lake Mohon Timung. Alangli ke Bithung constituency along AGS lo, alangli ke general secretary assistant lo. Lapen Bithung along dothulang, alangli ke constituency lake Rongkhang, alangli ke president lo, Lidong Kramsa, alangli lo. Kardom de. Lapen neli abangke ladak Dongkamukam APHLC aro, neli abangke aro mane ladak branch lo dak Dongkamukam along abang neli ketheles tame spokesperson mate lamdai sarpo lo, neli men Humbor Sing Ronghang, lapen neli dun dothulang alangli Bithung constituency aro, Kalinga labang ke Hamthor along. Hamthor PS. Hamthor PS along president alangli men lake Roton Teron. Dor. Kardom, Paisong kardom. Dor. Lapen ke alangli dothulang, alangli ke Hamren constituency pen alangli men lake Jisuel Hanse, alangli ke Hamren constituency lo, lapen ladak kedo-an manta lake Dongkamukam along a-team atum mate APHLC asongja saidel. Lasi jasemet pen itum abang non ladak lang keso nangkejun along abang itum chethan chemum bom bom mobile tame itum social media tame lang bomlo, amat theklonglo. Karbi Anglong MP pu achikrong abang non kikhi bom MP Horen Sing Bey alangli abang nelitum APHLC aphan kali kalang lang abang nangkarbok aputhak si itum chethan bom mai mek irap soi soi ko. Amatsi alam abang ke leche leche lo. Horen Sing Bey akehai MP alangli abang nelitum APHLC klembangphu klembangphi kedo-an aphan lapen nelitum a-party a-president J I Kathar aphan alangli lam nangkarbok lapu helo, nelitum aphan ta bokek si nangpinjong le. Tangte nelitum bokek ma pusi neli alangliphan arjulo, nelitum abangke bokek kali, nelitum non ove kimi kachesong abangke akachelar abang kenangsot, nelitum alanglitum asonson abangke charlidunde, bang aphan chongthui chobai nelitum klemklepin ako pen, bang aphan klemklepin ako pen kachepindak tap pu lason abangke klemkle pusi nelitum abangke nelitum lahai aputhak kami chethan ponlo, lapen ke nelitum aphan bokek nangkarbok tap abangke nelitum abangke arjudingde lapen nelitum dojoije pusi nelitum pudamlo, nelitum abangke ahokpet, nelitum chom ove jun ove det sitame nehem sarnung krithang sitame nelitum rengdok rengdo nangji pu pensi nelitum kachesong kami arjapdun thip. Lasi nelitum neli abang kethan abangke pajirmi rerelo, lasi nangli inut MP pulo tangte Karbi Anglong kachingthur amo varsai kosonsi keme nangji kechok nangphan abangsi kaike abang tame mai meeting along tame nangli se thedun dong ding pusi neli pulo. Nangchiningrilo, la nelitum APHLC aphan abang nangkarbok pon thap abangke nanglitum abang klemrinon lapen non kevangji MP election abangke nang le chematha nang pusi nelitum ahin pen nangphan nangjonglo. Athe kopi pulo pu tangte non abangke rat atum nangliphan ning nangdokde tanglo. Nangli ahokpet APHLC aphan nangkasorsar nangtap abangke nangliphan rong ajo rup ajo le damnon, nangliphan abangke non le nangkangnek choi. Kali mati? Kalang. Alangliphan abangke non abangke nangli abangke chetheklong kai mane neli lason alam ningjelo pote rat atum nangning nangdokpo pu pusi nangli chematha bon. Sitame kalilo non ke rat atum ta non ke dhulelo, retanglo. Apotsi nangliphan abangke non abangke inut MP set pulo tangte lason alam nangkaningje abangke lake hi-i dai ni alam kaningje pulo tangte lake MP oradur kali pusi non atum rat atum mane non chethan jo. Lasi lahai alam si nelitum non abangke chethanlo, langso jun pen masi neli rap sai soi. Lasi jasemet pen abangke nangli asonson abangke MP kecho-i oradur kalidetlo, lasi non phong abangke nangli abang rem nangparem hok nangkok pu nelitum abangke non abangke kerap kami abangke nangliphan abangke inut song anok be pusi ahok angtin masi nelitum nangpahai dunlo. Sitame non abangke nelitum abangke nangli abang aphan lamchak ateng pen nangli chesong rap akorte kadokpik UPDS atum aphan tame. Sitame nangli halatum aphan kachelang nang ta ave lapen Karbi Anglong adai sai keklem nang tame nangli seme ke-en ke Hemprek Autonomous State aputhak. Bonsitame Autonomous aputhak tame nangli Hemprek aphuthak tame non abang ke nangli dithut hip ningje the, non abang ke APHLC aphan amethang kachongthui chobaiji aphan si non abang ke rat atum aphan kethan taplo, lasi APHLC aphan kasorsa abang donon, nelitum ahokpet alongsi chesong thepi, APHLC alongsi do thepo, lasi neli aphi kethan atum dolang, alanglitum pen le arjupon thurong nang, neli lamthe abang ke apor theklo pusi lapu-an si arjupon inglong chotpo, kardom. Neli dak ningje nangpo. Ningje nangpo. Ningje nangpo. Halo, inut MP pulote charlidun tha. Bang bang state atum a-MP along, akemantang atum a-district along MP mantang atum ason charli tha nang kita. Athema inut MP pulote lake members of parliament pu. India along kangtui nai, kangtui nai pulo lake hadaksi law making. Pipi aron si kebonai ma hadaksi nang kebonai adim lo. Tame non nangli inut MP set pule non nangli. Hala rong aso di inut thang chinine. Hala Tenzing Kramsa aphan si alang ke important kechipi. Ye, J I Kathar pen sa rapel lo ma, J I Kathar ke lapuson son si kangje pusi nangli non social media along kangje mati. Lapuson pulote inut MP pulote nangli belek belek a-district pen MP pensi kopisi keklem kechok ma lahai si chethan mate non nangli abang ke arong arlo. Di, hani yo no me mansi nangli important bidam si labangso aram si nangli chekroi ka. Lake therak me alam lo nangli. Ahok alam lo nelitum nang bre. Lagi le nang Nagaland MP do, Mizoram MP do, di Arunachal MP do, ba ma itum North East MP do. Latum pen alam kopisi itum Karbi Anglong tribe atum di North East a-tribe atum kopisi klemdam ning ma lahai si chingvai ning ke, chingsai ning ke, kimi akam alam an kopisi kehang ning ma itum North East a-tribe kopisi dorkar alam si chingvai ning ke. Non nangli ke la kaita la meeting, kipu ke interaction, CM interaction bo, sorsa ri ke nangli kaita la ho, itum a-J I Kathar sar aphan. Kaita la Christian, Hindu, Christian, Hindu, Honghari pu alam pensi nangli kaita meeting along along. Tina nangli ke. Lake nangli khei aphan kapivirji abang nangli si. Khei kapachingthurji abang lo. Athema khei along ke dak ke dhorom chipur lo itum ke. Dak ke itum Honghari dopo, Christian dopo, mane arong kimi arong abang dopo. Khei pute. Pudam itum la kedamtang ghotona along sitame bang hadak ke itum ha, lake Christian ni bola bang pi chiang ne, ba lake Honghari ni bola pa chine buke bang ke. Netum aphan ke bang hadak ke akhei si nanglelo, itum akhei aphan si itum bang kerai na itum aphan ansivet itum aphan epran amun an dalo. Te nangli lahai nangning ave ma, chematha the ma, Karbi akhei atum aphan nang chene na kolo. Te non abang pi pusi nangli la kaita la J I Kathar aphan kaita la nangli. Along along meeting nangli kaita la Lucifer pen ho pi pini kapangbar tap. Non itum dak vokek pu. Vokek pute lake habi January bi nangli bis, kat kipu kangtung abang ke APHLC atum aphan ke bit a peace nangketingkoklo. Athema vokek nangli chinglo, vokek lake wild animal pu mati. Di. Habis ri lake wild animal pute. Itum wild ma de. Netum along supreme power ma, kamatha ajakong ma itum along. Nangli lason karbo hai. Nangli lasi non ephrang ke, itum Karbi Anglong arat atum ke nangliphan ke MP nangpaman ke itum, ilitum si kopai kelangno lo, Karbi Anglong arat atum si kopai kelangno. Kopi alam nangchurung lo ne si itum aphan ke lapuson MP kaheno, akun kaheno, angthin kaheno, lapuson MP nangro ke itum si kopai kelangno lasi non, itum la nangli ason son ke mana ajoine si itum non pho nangre, sung nangre, keduk nangre ke nangli ajoine lo. Di, mana la. Di bang si la, laso abang ke nangli nangpu ari non, itum ta non ke kachini ajakong dolo, knowledge is power pu atum aphan nangpangsa. Inut IAS, di, India along man pen kangtung nai a-service lo mati. Nangkethan abang lake knowledge is power pu. Athema knowledge dolo te itum power chini pada. Lasi nangli lapuson nangkepu tap nangkepu abang ke itum pini pen amat ke nangkroikre lo. Anke nangliphan konatsi comment kopisi kopi mata itum ke biong ma, nang interfere dun la, biong dun la ko itum ke. Lasi chematha lo nangli Horensing Bey ta, lapuson itum nangkepu ke itum nangkroi lo lagi, nangtiap lo lagi. Nang so. To, neli ta pulang. Neli ta alangliphan puji alam do. Alangli inut MP pulo tangte, out of door abang ke matha pame nangji, alangli ke rat ajakong kelong. Rat ajakong, alangliphan ke rat do-an si alangliphan ke jakong chodai lo. Alangliphan jakong chodai ke rat aphan keklem kedam mesenji mane pusi alangliphan abang ke lapuson kematha lo, rat atum kedamtang ahut MP election abang pahai dun lo. Neli mata vote jokvek lo alangliphan. Non pen ke nangliphan ke vote dai dokilo, nelitum ta kamatha jakong lo. Nelitum ta marat mareng angtheng kali, nelitum ta marat mareng aphutar lo kali, nelitum ta. Nelitum ta monit mati, nelitum ta kamatha jakong lo mati. Nangli, nelitum ta keme kaheno kechini. Nangli kaheno dak along ke nelitum ke non aphrang pen ke nangcherap lo. Lapen non aphrang pen ke nangliphan ke vote nangpilang amonit abang ke kongsomji. Nangliphan vote nangpi amonit lo pulo tangte lake sonlo kemesen amonit kalilo lake. Lasi neli pudamji. Lasi nangli methang UPDS keklem ahut pusitame nangli rat aphan nangli ta chelang kethe, habit ajo, tukong ingnam ajo, hon rapet, klem rapet, dar rapet, nanglitum asong arjap rapet abangphu atum aphan pusitame nangli sitame chelang kethe. Lasi nangli abang ke non pho abang ke MP ta thurunde ta si kemeji non pho abang ke. Non kedobom non kechibom lang non ningkan isi dolang. Lasi tame nangli arjap ta si kemeji. La non ningkan isi dolang tame non amatsi nangli arpuson, non amat arpuson tokon si kemeji nangli non amat ta. Lasi lapuson MP ora dur kaheno ke nangli number one orange pen, laso ateng lo pulo tangte. Nangli matha pame nangji, matha parsi kame nangji, athe nangli rat aphan kapachok, kapachetheng, lahai aron amei kevanji aphan ke nangli bor-i nangne, dhorom alam pen, lahai khei aphan kapacharboji aphan ke nangli bor-i nangne. Jongsi dhorom alam pen jongsi monit charbo dolo pulo tangte komatlo chiji ke. Ilitum Karbi akhei si kechiji mati. Anu kaprek chiji ke. Ilitum Karbi akhei si kechiji. Khei ijalang kong dhorom alam chebonglo pulo tangte komatlo chiji. Methang si chichubo ke chethai methang lam methang ide ma. Lason ora dur nangli kamatha abang ke nangli ke chokche 100% chokche labang ke. Nangli inut lapuson kamatha lo pulo tangte nangli ke marat mareng amei si labang ke damjuilo. Lapuson nangli jongsi kamatha mesenji pulo tangte, nangli rat along, nangli kaningje kechokche kedamtang an alam sitame nangli diya chehang pusi neli pen nangpulo. Lasi lapu-an kechokche abang ke nangli matha ri non, matha pame non, nelitum ta ahok pen nelitum ta kamatha jakong do, nelitum ta nelitum kachesong lake nelitum sitame khei aphan si nelitum ta karjaplo. Nangli kedamtang ahut MP kehai ta nangli khei aphan arjap pipo pu nangli chechak pame ajoine si nangliphan nelitum election nangpahailo MP nangchetoidunlo nangliphan. Nangliphan MP nangpamandunlo. Bonsitame nangli pining arni an nangli All India pen nangli rat aphan kam keklem pidunde nai ke nangli number one lo All India pen. Kali ma kali, kali ma kana? Attendance akompi. Attendance nangli lo, kekom nai, lapen parliament along nangli helo lam kaningje dunde nai lo. Lasi, rat aphan nangli ahok pet kachesong kali, lake nangli nangthang apok jumjo aphan chot, nangli pok lana chot lake. Lasi nangliphan abang ke, non aphrang pen abang ke, rat atum nangcherapdun unji, nangchetongdun unji pu abang ke, labang ke matha, matha, matha nangnelo. Lasi, nang lason MP ke nangnelo. Jo. Kedamtang ahut nangliphan mesen jibon pusi neli sitame vote paket pusitame neli nangpidunlo. Bonsitame nangli pini arni an ke nangli ot henodak, nangli ot dur henodak ajoine nelitum pusitame pini pen ke nangli along nangcherapdunlo, nangli kechokche ajoine pensi nelitum APHLC along keklemdun. Kali ma kalang? Kalang. Dei, BJP sorkar angsong abang ha Indian abang sorkar mesenji. Sitame dak itum Karbi Anglong along kachari atum henodak pulo tangte ilitum akhei jokdunji ma, ilitum akhei jokvanji ma. Rat aphan kachesong abangphu pulo tangte rat atum akemang kopima halasi nangli ningjedun nangji, arjapdun nangji, klemdun nangji, dampidun nangji. Rat atum kopi akemang ma halasi langdun nangji. Rat akemang si klemkle pulo tangte nangli kopi aphansi nangli non pini arni MP kemanlo. Labang nangli chematha matha. Lapen non kaningje abang dolang, neli pas ningje choklo. Nangliphan pano sena karbok abang dolang. Nangli chokche, okay. Nangliphan ahok ahok alam si nangli pusai de non. Kedon, non kedodang ta. MP ya, ora dur mat si kali pinlo kalang klem kedam ke. Tangte. APHLC atum jongsi vokek lo pulote, Horen Sing Bey ke vo-ak lo pusi neli matha damlo. Ajo ke lo. Vo-ak lo lake. Horen Sing Bey ke vo-ak lo. Athe vo-ak nangkerul aphrang alang UPDS pen kethurdun papa pu pen ilitum aphan nangkejapon lapu helo. Ilitum aphan rong rup lasonsi nangkethanlo. Congress atum aphan kevanglo pulote nanglitum ketheng kechok pen le phlung noi pusi Horen Sing Bey atum aphan nangthanlo. Neliphan ke Gortis simek pilo, simek nangtung oni so lam bo. Gortis si nangkepilo, ke Gortis pensi ke-ap dunlo, ekdom gari ta ap rai rai telo, hala campaign kevang atum aphan ta ap tu ap pekloi peklai lo, nangthan sap sudah langsung. Ya, amatsi halason a-leader nangkeja abangke, nelitum abangke kroi ingtungtelo non abangke. Alangli nangthan tap nangthan thru, alangli nangklem tap nangklem thru, kamatha tap along abangke chedon undelo, lasi la vo-ak kangreng aling abangke, nelitum abangke arjudun thekthelo, dodun thekthelo. Karbi Anglong along ke vo-ak ave ke di. Ave. Ma theklong ma. Ave, ave. Monit bang kachethan. Vo-ak jongsi kangrenglo pulote rong ke keso tanpik lapen monit thiji pusi bang kachethan. Di. Di. Lason thakthak si pini pen ke Horen Sing Bey ke vo-ak lo. Si mo mane manas tame apus de la Horen Sing Bey la kaningje tap kaningje phru pulo la. Si vo-ak lo la. Lapen dothulang, alangli Horen Sing Bey, inek tur ati, hala Tenzing Kramsa pu, halaso alam karju abang ini ke asurit dulu. Alang inut MP, alang ha Delhi lo. Oh, Delhi lo ke dodun ning abang. Hadak lam kaningje dodun ning abang si inut lower class alongsi alang mene kachingki, ba chingkidun ri pu aphan le chingki neng lahai penta. Sitame hala lower class amonit pensi alang kabisas dam. Itum a-level, itum a-level. Itum ke, itum a-level nang pudun delang. Ne pensi ke ekdom chelang rapet amonit lo. Ne pensi dam rapet amonit lo. Amatsi J.I. Kathar pen komantu tong ne la Tenzing Kramsa pu abang ta sagi junlong alang, lapen kodak tong ne alang kachingki long alang jongdak dun thekthe alam abangsi Horen Sing Bey abangke important nangdun. Lasi Horen Sing Bey lapu an kamatha thekthelo ma lapu. Lapu an aphu kave ma, aphu ta lo avedetlo ma lapu. Hala abang ningje tap ningje phru alongsi alang mene karjudun kamathadun. Osomar rong rong kejui alongsi karjudun. Osomar bang marble bathu alongsi karjudun. Di, Tenzing Kramsa ke marble bathu arta lang di ho. Di, lasi halaso alam arju inut MP a-ot lo ma la. Lapen alang MP pu kachikrong krong abangke ladak Karbi Anglong ke bang pen lam jume jume nangkethan nangji aphansi alang kevang nangpo, kevangji pulote. Nonke la kaita kasorsa, kaita kasorsa. Tapi serong, serong, serong nang plak Narayan la. Narayan. Narayan. Tapi sorsa to kekede. Ngul phak, ngul phak. Lasi. MP a-ot ta kalilo la. Ne pudam ne, pudam ne lo apor ta dolo po. Athe non kipudam ji alam ala pulo. ASDC pen BJP isivet pu dak mesti klang dak gitu. Athe ASDC pen itum sorsa itum te pulo kan. Sita sorsa nangkok gitu. Pi pulo sorsa nangkok ya. Tenzing Kramsa ke alang non ASDC alongsi dodun. Nete ASDC amonit along masi Horen Sing Bey ke laso alam along dun. Kachingki along halas nangkethan pute. Latum isivet ilang mante. Di. Oh, latum isivet ilang ma. Lasi ASDC pen BJP, Congress nangke isivet lo. Asap kaprek pre lo. Lasi kopi pusi prek pre alam abangke alangtum jong hele kidip athoi the mate chehang chupatu bagi non klangrok lo yo. Alam abangke ASDC pen BJP ke isivet kali, latum linglang abi mati. Ente Tenzing Kramsa ke ASDC alongsi dolo ke kosonsi Horen Sing Bey lapuson alam longlok lo. Di, alangtum secrecy dopiklo. Kachingki. Latum toksu dolo. Lasi, leader atum chingki ke, chingki. Project si hala grassroots along ta kedam lo. Lasi ne pudamji, ASDC atum ta sorsa chernanglo, lasi hala Jokson Bey ta lamklar chipinoi, labangso Horen Sing Bey, Tenzing Kramsa alam klangrok alam abangke alangli Jokson Bey sitame lamklar chipinangpo lapen Sarsing Engleng tame lamklar chipinoi, Daniel Teron ta lapen Premson aphan mene lamklar pi aphan chongphong dinglo. Athe mene koson pensi Tenzing Kramsa ASDC a-workers pen le Horen Sing Bey lapuson alam nanglerok ma. Hala abang Premson pen chenglok la Jokson Bey atum an abang lamklar chipisi me. Athe non kevangji MP ke kopulon de. Di, rat abang nang huli pu mati. No. Keklem ke Karbi Anglong arat aphan chinghon-o, itum Autonomous State Demand Committee pusi alangtum chipubom, akam ta lapensi alangtum damdibom mati. Lasi rat aphan pamanghupo, hala Bithung along sonson kedamtang MAC ahut thurundedet sonsonsi, mo la non MP ahut tame latum APHLC aphan nangkipridunji, nangpachotpotdun nangsi latum non keklem. Athe non klangdaklo Tenzing Kramsa alongsi labangso alam longlok mati. Ni athe Tenzing Kramsa pen ke alang aphrang APHLC do ahut pusi kaningje mati, asapso ne dingchet mati ho. Tenzing Kramsa alongsi alam nangklang mati di, lamasi neke asubare vice president lo. Tenzing ke president lo. Alangli along konama kedam konama kedo ke ne chini-etlo. Alangli pen konatsi kachetong am nima, konatsi kijuidam nima, na komat aphansi chingki nang abang ne. All in all ne chinilo. Me heno alang character ne chinilo. Lason amonit aphansi aro non MP inut man thedung amonit si ha bang grass level. Grass level rong rojui atum alongsi aro alam karju thu labang. Isi latum chetherak ning pu ba. Isi MP Horen Sing Bey ta si chetherak ning. Amatsi pu hoilo. Sorsa si. Ako ba, ako ba. Ante ne akehai MP Horen Sing Bey aphan neli ethe lam puji, nangli MP nang-ok nangdur chelartha lapen nangli meeting, mai meeting along social media along pusitame nangli tobacco lapen gutka kecho nangli ot nangdur a standard chelartha. Kada nangli po. Ke. Iya, ot nangli rat nang kedan ning oplak lapen nangli ot nangdur chelarnon nang standard nang MP a standard avepinlo nangli. Diphu along rajdhani atum sangse den keningje tu nangnelo non rang ke. Sangse lang nang ta. Sangse. Chetherak lo nang ta. Ako chetherak me alangli non MP. Ili to nanti. Tovar nangkejam pon ibang, alangli. Non alangli itum an se ko chitri thanlo, chitheng karlo, chiphong jar, non pro dry si la khai si mon pavir non ke. Alangli than ibang, alangli lo mati ko, di. Itum kadokave ta cheng ko ningthelo alangli ke MP kemancheng, alangli UPDS along klem bang pusi. Itum kadokave ta ningthe pen, alangli aphan pahai dolo mati ko. Di. Sita non ke alang kopilo keplang ke Hemprek kevang, apa Hemprek alam ke ningje duni ya pilam lo. Alang ke kehang non ke plang ke khai mo nang pacharo. Kali ma? Di, alang bang so ke so si non pore ha, MP kehok lang mati ko. Ele hot nang. Oh. Asimi nang lo. Oh. Ele mung nang lo. Lasi non prang ke bang ye long an ke, nangli MP ticket long pusitame, nangliphan vote nangkejokji pu ke nelitum ke kertang lo. Total list si lake rem to lake. Wo akan vote pi gule ma. Ako vote kipi atum an pute lake, vote teng ke thek lo kang nim lo lake. Mama vote kipi alangliphan ke. Mama vote kipi atum ke vote lo. Thek lo ke chon lo ke yo. So lam. Non neli ta asapso alangliphan MP aphan pudunji. Alangli. Alangli to, nangtum bi ya. Alang UPDS kedo ahut alangli longri aphansi alangli semetanglo pu. Ele amui ong dongsi alangtum longri aphan semetanglo. Seta alangli kiyapon mesen nibon pusi alangliphan pehaidunlo. Lapen non alangli keklem thu ke longri aphan chetene thudet. Alangli Hemprek aphan ta alangli aphi chirui re pu. Seta alangli aphi lok si kachirui. Lake theklong ke rat atum ta. Non ada theklonglo ilitum longri kep ta alanglitum si chijordetlo. Yo. Adui hoi ta. Adui hoi alam anta alanglitum si UPS do de alanglitum si longri aphan si meketang pu. Alanglitum hele amu ingom. Pi pulo tangte pi arni ke alangli MP manset le, hele amu ingom tang seta alangli klem ke. Neli inpet alangliphan lapu-an si lam karjulo. Inut khei aphan karjap pulo tangte tangka pen ta lap nangji, share group pen ta lap nangji. Kali ma nangji, lapen hak ok ethan hore bong pen ta lap nangji. Lasi neli puji. Nanglitum BJP klem abang atum chokche. Lasi nanglitum aphan ke hore bong non an an da nanglitum aphan ke. Bang BJP athak pen atum, sono, Himanta kaningje aling nanglitum kekroidun, Himanta nangkipu aling nanglitum kekroidun, Himanta nangkekser ma nanglitum rat aphan klempi ahidet pu lake lam ta kali nanglitum. Lason out of door abang nangne, lasi nanglitum ke hak ok ethan hore bong non an da nanglitum non pini arni akam keklem. Karbi Anglong development pu non hang develop ave. Ha Jengkha lele chot hala Harlong Sora along non dolong semar. Halaso dolong ke. Isi pudamlo pulo tangte. London bridge pen ta lasi keme chu nang non laso hisap ateng la kharamlo pulo tangte. Non pini arni an tangte lang. Arta dopiklo non. Ningkan koi bang dopo non. Congress. Inut jonmo plot pulo tangte non ha, di eta pas sukhai ko. Kali ma di. Asura bang sukhai ko. Lasi nangli matha pametha. London bridge pen te ha Jengkha manang. Buat long mi thum la. Halasi non keme chupo non. Yo, laso ateng ka semar arji keding pulo tangte, kolonga dolong ta langtha, pini arni ta thengpi dolong. Laso pulo te chokche. Lasi. Nangli ta. Lapu apa? Thengpi dolong la semar la lo. Chek dolong semar lo. Lapu. Oh, lapu. To mani bilang masih. Chicho, chicho, chicho. To, udah to, parji ding na. Horen Sing Bey ke character lapu ni to. Alam abangke Karbi Anglong arat mate Rongkhang arat aphan abangke kedamtang hobha ahut alang abang. Ini sebenarnya mam dia lo, pusi alang. Kerala, Kerala. Ateng lo. Athe an hobha kebi ke preng aro ta doksik. Ta ne la Horen Sing Bey ke alang abangke pandal tame lasi bonai detlo, alang si halaso hobha along rap detlo pusi pu. Lapen arnivang tame ok kephlut pe pu, ok pensi namle. Lapuson ilo ma laso ok di. Ok pen kenamle. Cholo. Cholo, lasi kejutsi, neli pensi pajut ponpo kecheng, dan neli masi kejutsi, neli masi pajut ponpo. Lasi kevangji lang arni abangke, ilitum akenang spot lapen ilitum ha rong rup lapen longri longpat jari thekji lapen arong atang pen keklemji pulo tangte non akenang spot ke ilitum asar J.I. Kathar alangli thekset reset lapen non pu non ben an alangli ilitum aphan chobai chokai alam nangthan the. Lasi rat kedo-an, Karbi Anglong arat kedo-an atum pusitame non abangke ilitum kachinghon nang, ilitum pen kaike mek nangkangpuver alangli men Sar J.I. Kathar aphansi non MP election ahumai abangke, MP election abangke ilitum pahai nangpo, ilitum permanent hala Delhi along ilitum chotoi dun nangpo, alangliphan pehai nangpo, lasi ilitum kelong nangji ahem plek nangchenglo si Sixth Schedule aron atang pen nangsi nangklempo, la-an ako ta itum longri longpat tame chingthurpo, lasi kedo-an Karbi Anglong arat atum pusitame non ephrang kevangji abangke ilitum BJP alam arjuji det nangpo. Alanglitum ilitum aphan non APHLC aphan nangpehinu dunji lapen ilitum keklem kedam along nangpatikuk dunji aphan alanglitum non abang achumatha ke dhorom alam pensi vanji. Labangso dhorom alam abang ilitum chihili dunde pin pen alanglitum aphan jonghi alam nangvai sitame ilitum arju nangne, alanglitum non abangke khei hiyan abachar boi aphansi alanglitum klembomlo, lasi ilitum non kachini akenangsot abangke rong asar, rup asar atum pusitame nangli mekar methur atum aphan non kachini nangji abangke non ephong phong MP election abangke APHLC Sar J.I. Kathar aphansi pahai vek nangpo pusi nanglitum aphan chuningri ponlo, lapu-ansi pajut ponpo nangpo. Kardom. Kardom. J.I. Kathar long live. Long live. Long live. Sixth Schedule long live. Long live. APHLC long live. Long live. J.I. Kathar ahelo. Ahelo.